Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 94. Señor ta un hues hustu, E ta kastigá es ku meresé. Dios di vengansa, Señor, Dios di vengansa, aparesé. Lanta, Hues di mundu, duna soberbenan nan pago. Te ki dia pekadornan, Señor, te ki dia pekadornan ta sigui? Tribu grita triunfo, papia nan kosnan insolente i blòf e malechornan ei tur? Señor, nan ta trapa bo pueblo, nan ta maltratá bo herensha, nan ta mata biuda i stranhero, wèrfano ta muri na nan man. I nan ta bisa, Señor no ta mira, Dios di Jakòb no ta ripará. Paga tinu, boso, hende di mas bobo, ki dia boso, hende sin sintí, ta pone boso kabes pareu? Akaso Dios lo no tende, e ku a planta orea? Akaso lo e no mira, e ku a forma wowo di hende? Lo e no duna kastigu, E ku ta suta nashonnan? Un ta e mes ta duna hende su saber? Señor sa kiko hende ta pensa. E sa ku ta bientu esei. Felis e hende, Señor, ku bo ta skual, ku bo ta instruí den bo lei, pa despues e por wanta mal dianan. miéntras ta koba un baraku pa malbadonan. Nò, Señor lo no nenga su pueblo, ni bandoná esnan ku ta di dje. Lo tin hustisia atrobe den korte i tur hende honrado lo siguié. Ken ta lanta pa mi kontra pekadornan? Ken ta sali pa mi kontra malechornan? Si Señor no ousiliá mi, ya lo m'a resultá den silensio. Ora m'a pensa, Ai, mi pia ta slep, bo bondat a wantá mi, Señor. Ora preokupashon a oumentá, bo konsuelo a duna mi alivio. Bo tin lei ku un tribunal di perdishon un ku ta hasi inhustisia legal? Nan ta atentá kontra bida di hustunan, ta kondená inosentenan na morto. Ma señor a resultá mi fòrti, mi Dios, mi baranka, mi refugio. Lo e paga nan nan inikidat, l'e destruí nan komo pago pa nan malu. Señor nos Dios lo kaba ku nan. Den versíkulo 22 i 23 e ta kaba pa konfirmá kiko Dios lo hasi. Señor ta un fòrti, e ta baranka, e ta Dios refugio. Anto lo e hasi ku tur e kosnan malu lo kita for di esunnan ku ta hustu. Djis konfia i enjoy the journey. Dios bendishoná bo rikamente.